Kieleka. Allô, allô, député, zela na filme, non? Nzolele vova fioti, kadi ntangu yele. Ka twena ntangu mu vova vova ko, kadi mamonso mabindamene. Tubakidi malongi, tubakidi bia bionsono biakotele. Vo twavendi ake biankaka, zida bebisa lumbu kieto. Mono i mfumu Kimbondo Mpadi Ne Kongo, yabutuka kwa se diame Mpadi fils, ye ngudi ame mama Nsangakila, mu kise kiame, ngena ntekolo a Viti Mimi na Mpangu za Kongo, e mwana wa Titi kia Mpanzu. Yenge kieno. Evo mu kingudi kiame, ngena ntekolo a Bakinzinga, e mfumu a Mbamba Kalunga, kamba dia nkosi ye ngo. Ngo ka dialele, nsansi nkila ka walekanga ko. I diodio bambuta batata, yenge diaka. Kiese kia ngolo, kadi kima nzolele vana ye bindula fioti. Twamwene mbuta watuvene lumbu kia mosi kavovele va meso ma tata administrateur du territoire, vo le 3, nga twafwete kala ku prison dia